Аҟәа араион Ешыра ақыҭан ииз Мериа Ҩӡыԥҳа Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхарыуаа рышкол доушьҭымҭан. Лҭаацәа ирҭахын амузыкатә школ дҭаларц, аха лара уи мап ацәкны, Аҟәа иаартыз аԥырратә школ ашҟа аныҟәара далагеит. Усҟан адырра уадаҩын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ишалагоз. Иуҳәар ауеит, Мериа Ҩӡыԥҳа афашистцәа рҿагылара лҽазыҟалҵон ҳәа. Ашьҭахь Батаисктәи аԥырратә ҵараиурҭа дҭалоит. Аамҭак убас зны иҟан, аԥсуаа зегьы абри аԥырра рҽазыркит. Виктор ихьӡын, Аргәынк, Аҟәа аероклуб деиҳабын. Аероклуб аҟны аԥсуаа зегьы еидикылон. Абри аероклуб иалгаз аԥырҩцәа рацәаҩхеит. Азиз Аҩӡба дыҟан, лара Мери Хәажавга Ҳафиз-иԥҳа дыҟан, Аџьба дыҟан, Аргәын дыҟан, егьин ирацәан. Аԥырра згәы азыбылуаз зегьы Қарҭ ма Батаиск, абри Ростов азааигәара Батаиск ҳәа ҭыԥк ыҟоуп, убра аԥырҩцәа рҵараиурҭа ыҟан, абнахь ицуан. 1941 шықәсазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, Мери Аҩӡԥҳа афронт ашҟа дрышьҭырҭазы арзаҳал лҩит. Раԥхьа лара ддәықәырҵоит Финлиандиа аҳәаа ашҟа, иагьлырԥыруан аҳаирплан У-2. Аибашьратә дҵанагӡаразы Мери Аҩӡԥҳа раԥхьаӡа акәын длыцԥрит Полина Макагон. Арратә ԥырҩцәа аҭыԥҳацәа еиднакылон 6-тәи агвардиатә аҳаиртә полк. Иааидкылан уахәаԥшуазар, Мери Аҩӡԥҳа 477-нтә арратә дҵақәа рынагӡаразы дԥырхьан. Аӷацәа рхырӷәӷәарҭақәа ирықәлыжьхьан 63 тонна абомбақәа. Иҳәатәуп хадаратәла аҭыԥҳацәа рполк иалаз уахынла ишышьҭыԥраауаз. 1944 шықәса рзы аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩ Мери Аҩӡыԥҳа лҩызеи лареи адҵа нагӡаны ианыхынҳәуаз аӷацәа рҳаирплан ианеихс амца акит. Уи акаҳара ианалага дара ирылшеит аԥара. Усҟан Мери Аҩӡыԥҳа лҩызеи лареи ахәрақәа шрымазгьы, асовет ар ахьыҟаз аҭыԥ аҟынӡа анеира рылшеит. Лыхәра акыр даргәамҵуан. Лҽанылхәышәтә анаҩс лыԥсадгьыл ашҟа дхынҳәуеит. Лара дзылгаз ашкол аҿы аҭаацәа реилазаара ахантәаҩыс дыҟан акраамҭа. Мери Ҳафиз-иԥҳа сара абра аусура санааи, аҭаацәа рхеилак еиҳабыс дыҟан. Сара исгәалашәом мышкы, Мери Ҳафиз-иԥҳа ашьжьымҭан абра ашкол аҿы дмааикәан. Шаанӡа зегь ҳанааиуаз дааиуан, аурокқәа ҳрылгаанӡа абра дыҟан. Ахәыҷқәа рааӡараҿы даара ацхыраара ду ҳалҭон. Џьара проблемак ҳазцәырҵыр, ахәыҷқәа рҿы убыс рацәажәашьа дақәшәон, лара илаҳҳәон, лара аӡбара лылыршон. Насгьы ҳара абри, са исгәалашәо, ҿыц аусура иалагаз арҵаҩцәа аҿар даара дҳазҿлымҳан. Даара пату қәҵарала, ишәыгу, ишәыбзоу, исабашәыхәо, акласс аҿы днаҳгон, иаарту аурокқәа ҟаҳҵома, мамзаргьы класс сааҭқәа мҩаԥаҳгома, Мери Ҳафиз-иԥҳа есымша ҳаклассқәа рҿы дыҟан, ахәыҷқәа драцәажәон, рацәажәашьа дақәшәон, лара лыҟазаара мацара абри ашкол аҿы ааӡаган ахәыҷқәа рзыҳәан, аиҳабы, ҳара ҳзыҳәан. Аԥсуа ԥҳәызба аԥырҩы Мери Аҩӡыԥҳа Аԥсны ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы лажәа акыр аҵанакуан, аҳаҭыр ду лықәын. Уажәы лара лҿырԥшала ирааӡоит еиҵагылоу абиԥараҿы. Даур Инаԥшьба, Кәасҭа Ԥарулуа, Аԥсуа телехәаԥшра.